Hello guys, welcome back to my channel. Kita akan beli 18 guys. Seperti biasa awal-awal ke 18. Kita maju ke depan ya. Maju ke depan dulu guys, slow. Wah, sakit loh. Terus sakit loh, kalau sakit gue batas. Tembak aja gue. Ya Allah bang. Kok gue diborong kayak gitu loh. Ya Allah, kita borong. Kita loh. Gue baru mau di revive langsung dibunuh lagi loh. Kok gitu? Revive dulu. Astaga. Ya baru kan kita mati loh. Ini enggak. Wah. Frontal aja. Iya, ketemu frontal KW dan kita. Iya, ketemu frontal KW. Waduh. Jatuh juga ya frontal KW. Aduh, kita harus pulang guys. Telepon aku teman-teman. Kita langsung beli AN. Kita beli AN guys kan langsung listing kan. Frontal KW apa sih sih? Ini sih KW. Ini KW nih. Oh iya ini KW nih, frontal KW nih. Elite. Oh, buildnya squad elite guys. Buildnya itu squad elite. Ish. Gue nggak mau naik, nggak mau naik ke atas yang kepala iya mau ke. Itu baru gue suka. Itu gue suka. Itu baru gue suka itu. Gue nggak tahu kemana. Masa kena kepalanya. Semoga saja tanpa. Waduh, wadaw. Langsung beli apa? Shotgun panjang sesuai janji gua yang di video kapan itu pernah bilang ini gua tepati dah janji gua gua tepatin nih shotgun panjang nih gua pegang nih. Tegaskan ya. Tegaskin. Satu. Dua ada lagi sudah. Oke dua. Cukup. Ini sih ngobok banget. Gue bener nih di sini. Benar. Ada orang yang ngeliat sini. Double kill. Wah. Iya rata. Mantap.
Oh, ini harus berhenti. Oh, shotgun gue kok hilang gitu loh. Shotgun gue diambil loh, dicuri loh. Tambahan ini berharga loh buat dari kita nih. Waduh, amat. Mantap. Mantap ini langsung keras. First blood. Ini mana nih? Pecah dia. Oke guys, kita sini aja dulu ya. Oke guys, cukup sampai ke sini video kali ini dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.